Etika batuk yang benar. Virus dapat menyebar melalui udara bebas atau percikan saat sedang batuk dan bersin. Agar droplets atau percikan tidak menyebar, pakailah masker ketika kamu sering batuk atau bersin. Bisa juga menggunakan tisu atau sapu tangan. Bila tidak ada, gunakan lengan bagian dalam. Selanjutnya, buanglah masker dan tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Setelah itu, segeralah mencuci tangan di air mengalir.